Awaḥ ar dagi. Bon, azul fell-awen, Mik Mik 1978 si tmurt n Dra Xaruc. Ass-agi ad neṭṭef-d yiwen n uxeddim uksawen-agi, akken ad tettwalim, yeɛni, les moyens i nesɛa, yeɛni, on présente l'échafaudage n tmurt. Azul fell-awen. C'est-à-dire, ma tiniḍ d cascadeur, ur xeddem ara la maçonnerie. Ilaq-ak diplôme u cascadeur déjà, amaṣut, akked l'assurance tout risque. Ha-t-an aytma. Way mu yid-nneɣ, ufiɣ-d akk amek akka, mais d-ufiɣ amek tettayeḍ ar dagi. Ha, tettayeḍ normal, ha? Ha? Akka d-ay taḥcili. Way mu yid-nneɣ. Nniɣ-as ufiɣ-d amek txedmeḍ axeddim-agi. Tufiḍ, i d-ufiɣ amek tettayeḍ. Twalaḍ. Akka tettwalim l'échafaudage. Imuyden-nneɣ, atan ixemm-as-d akk ayen yettawi uxxam-agi. Yecbeḥ mliḥ, mliḥ. Gerrez-it. Sma ur yessewham ara uxeddim-agi yexdem, ɛla kulli ḥal, d lfen, c'est de l'art, akken yessewham l'échafaudage-agi. Wala c'est un sabotage. Wagi d sabotage-agi. Sabotage. Voilà. Yeɛni, voilà, Nurdin. Oui. Akka ihi, bon, la journée dagi ẓer acḥal, 10 minutes i tettaṭṭaf la journée. Nɛad neswa un petit coup n sinawen. Acu akka mi kazen kini axay. D acu n lǧaɛṭ-ik d axeddim? Saɛitu.